Beredar isu bahwa dua karyawan Bank 9 Jambi diduga terjangkit virus corona. Setelah dilakukan pemeriksaan, keduanya dinyatakan hanya menderita flu biasa. Dua karyawan Bank 9 Jambi, Rabu 18 Maret pagi mendadak mendatangi Rumah Sakit Umum Daerah Raden Matahir. Keduanya meminta pihak rumah sakit untuk mengecek kondisi kesehatannya terkait adanya wabah virus corona. Direktur Utama Bank 9 Jambi, Yunsak El Halkon, saat dikonfirmasi melalui sambungan seluler mengatakan, dua karyawannya tersebut sempat mengeluhkan gejala batuk dan flu yang berkelanjutan. Dalam hal ini, Yunsak menepis adanya kabar dua orang karyawannya tengah diisolasi di Rumah Sakit Umum Daerah Raden Matahir terkait wabah virus corona. Yunsak memaparkan dua karyawan perempuan tersebut merupakan karyawan pindahan dari Bank 9 Jambi Cabang Tungkal. Setelah dicek kesehatan, keduanya disilakan untuk pulang ke rumah dan dinyatakan hanya menderita flu biasa. Masuk, kita cek termoscan. Nah, dia tuh batuk. Nah, yang batuk-batuk tuh kita bawa ke rumah sakit. Nah, sampai di rumah sakit dicek nggak ada apa-apa. Oh, nggak ada masalah. Cuman batuk biasa ya? Batuk biasa, lah balik sekarang. Oh, alhamdulillah. Iya, ya kita berdoa lah. Iya, Berdoa ini kan serangannya udah nampak kan. Iya. Cliva Patria, JEK TV melaporkan.